Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat rɛy wec ja̱a̱ni ca lat ɣöö ti Dinka White Army tëëkɛ nɛy kiɛn ti ci dhɔr ja̱a̱ni tin la SSPDF ca lat ɣöö ci kɛn ɛ kɛp. Jɛn an go̱r ŋɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n dee jɛ nyuak anath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱thdan ɛn pay bɛ rɛc. Ɛn lɛr mɛn bi kɔn liŋä ruac mi ca lat. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca dee ni SSPDF ti cuɔp kɛ dhieec ca kɛ kɛp ɛ Dinka White Army youth. La ŋuɛ̈ni Dinka ni rɛy wi̱cin wi̱nɛ mi kä Tonj East County wa ci kɛn dee ni SSPDF cuɔp kɛ dhieec ci kɛn kɛ kɛp. Ɛ nyɔk ca lat ɣöö nɛnɛ bäni wa ci kɛn kɛp mɛn thurbiliɛn, thurbil la kɛn jäl kɛ thurbil wa thurbiliɛn bä ci kɛn kɛp kä ci kɛn mi kiɛn bä ci kɛn kɛ kɛp. Ɛ nyɔk kɛ wɛɛrɛ wa cuk ɛ nyɔk mi jiɛn kɛn Dinka White Army wä kɛ dhɔr kiɛ base duŋ SSPDF garrison, cu kɛn kɛp in puɔ̱nydɛn garrison kiɛ dhɔr dee ni nɛ mɔ la base diɛn. Ca lat ɣöö ci Dinka White Army ci kɛ lat mɔ ci kɛn ɛ lat. Wa kɛ kɔrɛ, mëë ci kɛn ŋa̱c ni ɣöö ci kɛn base ci kɛn ɛ kɛp. Cukɛ nyɔk wä bɛ cu kɛn SSPDF cu kɛn ɛ nyɔk mɔ kɛn ka̱m bush. Ɛnɔnɔ gua̱a̱th mi cikɛ wä thi̱n. Wa ci kɛn dee ni ci cuɔp kɛ 13 kɛ SSPDF ci kɛn kɛ nyɔk mi nyuur kɛn kɛ kä cu kɛn kɛ kɛp. Cu kɛn mɛ kiɛn cu kɛn kɛ naŋ. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö thilɛ mi ci kɛn kɛ kɛ näk. Wan gua̱th mɔ, cu dee ni tɔ̱tɔ̱, cuakɛ cu pal wee. Lo̱c cik wä ni gua̱dan ti kɛ thi̱n. Nyɛn gua̱dan kuak lɔ guɔ̱r thi̱n ba base diɛn ba jɛ wä kɛp kɛ kɔrɛ kɛ thiaŋ. Min kulɛ tuɔɔk jɛn ɛ la Dinka White Army kɛ jɛn gua̱th mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat a wa kɛn ci kɛn mät kɛ kumɛ Kiir Mayardit SSPDF. Kumɛ Kiir Mayardit a wa kukɛ target kɛn ɛ ti la ja̱a̱ŋ a ti ni. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ wut ɛ cɔal i̱ Biar la ruac jɛn i̱ ciaŋ kɛ kui̱ kɛ wä nak kɛ ja̱a̱ŋ, jɛn Kiir Mayardit. La Kiir Mayardit näk ɛ ja̱a̱ŋ, but ca jɔwdiɛn ca jɛ kulɛ liŋ kɔn ni ti kɔn ti la kua̱r, kɛ kuäär ti kä kɛ ni ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. So la ya liŋ ni ti kɔ̱kiɛn kɔn cuc. Duŋɛ ɣöö cuc jɛ ja̱a̱ŋ tin te rɛy South Sudan a wa cuc kɛ ci kɛ ji̱ a wil. Wa nak kɛ kɛ lo̱ŋ ni ciaŋ ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ ni tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä Tonj East County gua̱a̱th mi ca base ɛ duŋ SSPDF. Ca jɛ run over ɛ Dinka White Army. Cu mɛn tɛmɛ ŋot ɛ kɛn Kiir Mayardit thilɛ mi cɛ la̱t. Kä jɛ nɔ mëë dan mëë ci riɛk mëë cɛ tuɔɔk kä Nasir gua̱a̱th ëë dan ëë ci Nuer White Army ci kɛn ɣɔn nɔ dee kɛn kiɛ jiök nɔ nɔ ni national force. But cu Kiir ɛ lo̱k instead cu go̱r ɛ bɛ dec bɛ jɛ rop cu clash cu tuɔɔk kam jiɛc ɛn Bor. Mëë ci kuɔth mëë tuɔɔk mëë jiɛc ɛn Bor ci kɛn garrison duŋ Nasir mëë ca wut ɛmɛ näk thi̱n cɔal i̱ Majurɛ. Mëë ci kɛn ɛ run over cu tuɔɔk kä bi puɔ̱ny ni Kiir puɔ̱nydɛ bɛ no̱o̱ŋ ni anti no̱o̱ŋ ni näk ɛn a kɛ kɛm kɛ lɔ rɛy wec. Näk ɛn ɛ ti kɛ kɛn kɛ Nuääri. But ɛ tämɛ kɛn ni ti kɔn tin cɔl kɛn kɛ hostile kä Dinka government kiɛ ni ti kɔn la Dinka White Army mɛn daanɔ ci garrison ci kɛn ɛ run over kiɛ cikɛ garrison la base SSPDF ci kɛn ɛ däk cäŋ ɛ thurbil mi kɛn ɛ jakä kiɛ helicopter mi dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ wä buɔ̱m kɛ jɛ kɛn kɛn ɛ kɔn jak. Mi nyuuth ɛ gua̱a̱n wä mi lät Kiirɛ wa target dee kɛ Nuääri cɛ diɛɛr kɛ wä ɛ ja̱ŋ lät mi jiääk ɔ, cɛ diɛɛr kɛ wä lo̱k ja̱ŋ ruecɛ daan tekɛ jɛ kɛ wä jɛn ɛ wa cɛ tëëkɛ nɛy ti lo̱k ɛlɔ̱ŋ cikɛ ji̱ a wil lo̱k kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lo̱k ɛ nɛy ti cɔal Tonj East County kä Warrap ɛ lo̱ jɛn gua̱a̱rdan ɛn nɛy ti ti wa bum kɛ ɛlɔ̱ŋ, lo̱k kɛn mi daan la̱t kɛ Kiir Mayardit. Jɔw mɛ jɛn jɔw daan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ kä Nuer TV go̱o̱rɛ nɔ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn ban nyɔk jɛ wum dɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱a̱th. Ɛn bia tɛm mal, bye bye.